ke saphinde sabe singaqalile qho yenu neyithandayo ethi Sithin I STORY sakho ngoba niyazithanda indaba. Siphathele lezo ndaba nesithandayo ke bethuna. Sithe sathuthi shelele siguga kancane sijona endane ezantsi indaba engena network but akunyuki nenhlamba akunzima ukucendana. Apho ke sibuye nomfana odlala incingo Umzukulwana Kaphikani. Umzukulwana Kaphikani wathi nami ndiyafuna ke ndityebise ngendlela yami ngohambo lwami abantu bakhe bayazi bakuba nomzukulwana Kaphikani usukaphi uzalwa kubani ufike njani kwindima kaMasikhande. So umzukulwana Kaphikani sesahake sabelana naye seva uthini na ndathi make ndithathe esi story sikamzukulwana Kaphikani ke ndisizise kunebalandeli nabathandi bomculo kaMasikhande ke nivuba imvelaphi yalomfana isukaphi na. Utheke ndingalibali before siya kuye ndingalibali unicacisela uthi usingile umfana andiyazi ukuthi manithini but uthe uba ndithi usingile. Make sibaleke siya kumzukulwana Kaphikani bethuna sive yena ba uze nantoni na kule episode yanamhlanje. Molweni luthethayo unyana kaMagalo ngarho kumzukulwana Kaphikani ungcongolo zimile amatyeni ungcondo tokumla uthi uSolomon Ntonga. Ndiphume ezantsi kwicendane zimbaba kwaSobele. Umfuleni ndoselayo ndiye ndithi ke andiyiseli ichancele ndisele zimbaba phakathi nayo. Ndithi makhe ndinazise kabanzi ngomzukulwana Kaphikani. Intsusa mabala ngumculo. Uzokhumbula ke wena mntu ukhulele ezilalini emakhaya. Ndithe age of 15 years. Ndangumthandi kakhulu wesiginci. Isiginci ndisithande kakhulu ndikulo age leyo. Ihambile iminyaka ke kuzokwalile ngo-2003. Mhla ndazoqala ukuhlangana nesiginci esibizwa ngoba iBerliner apho umkhulu wami wayesentabeni ngaloo nyaka lowo. Ndizoqala apho ukubamba isiginci. Ndandinaso esam esasinentambo ezazintathu esasibizwa ngoba ligonqo ngowakudala. Isiginci ndisithandile kakhulu ngaloo 2003 ndandidlalela umkhula wam ndiqala kwa ubamba iBerliner ndidlalela umkhula wam esentabeni. Akuphelelanga apho ke lihambile ixesha. Ndakhula nam kwafika ixesha lobana mandiluke. Hayi nam ndaya entabeni ndabuya. Ke ngoku ushe kunomvandedwa ke laa xesha lakudala emakhaya ngoba kaloku wawusithi uba ngaba uphatha isiginci wolukile ubizwe kakubi kakhulu. Kodwa sibe nento esiyibonileyo thina eyasibangela into yobana masikwazi uqina kule ndalo mculo. uTornado noNongoma ngabona bantu basilweleyo kakhulu kwinto edibene nobana xa uyindoda esiginci awumelanga ukuthi yasidlala. Bona basilwele kakhulu. Ndizama ukuthi ke ndizamile ukudibana ke ngoku nemfusi yamawala kaMamtshawe uNkosiphendulo. Ndadibana naye ngo-2012 uvuke iphethe ndathi mfo kabawo ndiyafuna ukubamba isiginci mana andazi ukuthi ngenza kanjani. Wabesithi naye hayi usaphathanaza naye usafunda kakhulu akabinanto ayibambileyo kwakhe. Ndimane ukukhontakthana ke noTornado noNongoma ndandimane ukukhontakthana naye ngaloo minyaka leyo. UNodisemba uDisemba ka-2012 kanye babehlile basezilalini. So ndasuka phaa ekhayeni ke ngoku ndaya phaa kulo Nongoma. Kahle kahle ndafika kuTornado noNongoma and bezibambile ezi ziginci. Ndatsho kuTornado hayi man ndiyafuna ukufunda isiginci man. Besithi endinokuxela kona mfethu kubana uzame esakho isiginci. Xa bendingenaso isiginci uzame esakho isiginci then funda kwinto ekhoyo ke ngoku. Elo lizwe elo landishiya ndilibambile ngoba kaloku ndaye ndayicinga le nto ayithethayo. Uba ngaba ndingafunda apha kubo xa bephinde behamba ndishiyeka ndingena nento endiyaziyo. Koko ndandigqibele ngelo xesha. So ndizama ukuthi ke kuyo yonke loo nto ngeke ndiyilibale into enindenzele yona. So ndizama ukuthi ke msasazi wam amacwecwe wam umzukulwana Kaphikani mane
ngeli lisesestudio. Kona lizawuphuma maduze nje, October angeke zaphele lingekaphumi. Sisayihlela ke loo nto noTonato ngoba kuTonato ndingumntu endisebenza naye kwezomculo, nguye ondigayidayo athi hayi mfo magalo ayikho lapha, ilapha bikhona. So ke uTonato nangenyaniso uyi-role model yam ngoba umculo wam kahle isitayile sam sesasidlalayo uTonato. Ewe sohluka ngokuthi ingoma kodwa ushuni mnye lo siwudlalayo kahle. Ndifunde kakhulu kuye ukucreate ingoma, ukuthini, yonke into ndiyenziye ngobana ndimbona uba esi sitayile asidlalayo sesinam ndisiphilayo ndisithandayo. Ya, so ndizama ukuthi ke tata amacwecwe wam kaMzukulwana Kaphikani mane. Icwecwe lokuqala lelika-2016, elesibini lelika-2018, elesithathu lelika-2020, elesine izawuba lelika-2022. Tata mandilibonge lithuba undinika lona. Eneneni nangenyaniso uMzukulwana Kaphikani kahle ungumntu ozalwa yintombi kaManyube, uMamCete, uChizama, uMposhubhuku, uMongane, uMgxobhozi, ezantsi eMgeni phezu kokati. Ezalwa ke ngoku utata ondizalayo oyingumagawula engakwarhuqu, uMichael elasebelungweni igama. uMzukulwana Kaphikani ulibone ilanga ngo-1988, nge-29 kaDisemba. Ezalelwa kwilali yaKufeni apho kuCendane. Tata endinokutsho isiginci kahle ndiyaziphathela isiginci. Bakhona uMaskandi uthola ukuthi ya uMaskandi uyacula. Mna ke ndiyazibambela isiginci and uba ngaba ndandingazibambeli ndandingasoze ndibe nguMaskandi ndingazibambeli. Uba ndingakuxela inene inyani yayo yonke loo nto leyo, kuCendane akekho uMaskandi othumelayo. Hayi, kaloku uMaskandi nguMaskandi ngokwesiginci sakhe, ngokwesakhono sakhe soba enguMaskandi edlala isiginci. Asinawulandela zonke izinto zenzekayo kwezi ndawo, phaa kuCendane ndikuxela ngoCendane thina phaa isiginci siyaziphathela isiginci. Yabo, isiginci siqale ngelaa xesha lodlalela amakhwenkwe entabeni, sabuya safunda udlala ngolu hlobo sidlala ngalo ngoku. Yabo, so ndizama ukuthi ke uMzukulwana Kaphikani ingcambu yakhe ilapho apha ikhoyo. Ndisathembisa futhi ndithi kuninzi enisezokuva ngoMzukulwana Kaphikani ngoba ke umculo lona vele ndiyawuthanda, iintambo ndiyazithanda zona. Okay, alright. It's okay. Story somfana wakuCendane uMzukulwana Kaphikani esithi ku-music ndaqala ndingaka andaba ngaka manje sendingaka oko jikajikana nale gadala unamacoco mane ke esewakhuphile sithi wontshubhuti ubambe kanjalo ungabi sayiponcula bakhona abafuna ukwenza nabo kulo but kusenzima, so wena sokwazile ukufika ibambe ngaso zosibini ungabi sayiponcula. Sawuthanda sibaleke ke ngenxa yexesha sinishiya. I think sizaphinda sibonane kungekudala kwi-episode elandelayo, usike ungaphoswa sabe sikuphathele mandingamxeli xela. Nizabona ngokuba next time sizobe siphethe bani na. Okwangoku masihlukane, sinithande kakhulu nani siyayiqonda uba niyasithanda. Masiphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Bye bye.